Wel, croeso heddiw i oedfa'r fro. Croeso cynnes i bawb sef fewn y fro yn gwrando neu yng Nghymru a thu hwnt diolch i gyfrwng byd eang o we. Da ni'n dod bore yma o flaen ein breni mawr. Croeso cynnes heddiw i oedfa'r fro yma ym Mrooled. Croeso cynnes i bawb sydd yn gwrando yma. Neu yng Nghymru a thu hwnt, diolch i gyfrwng byd eang o we. Da ni'n dod y bore yma o flaen y breni mawr. Da ni yma i ddiolch ac i foli y diw hwnnw sy'n mor hael, mor dosturiol ac yn ddiw lle fedrwn ni droi ato unrhyw adeg o'r dydd neu'r nos. A da ni'n diolch fel ar ei diw drwy fab yn Iesu Grist ddod i fyw ar y ddaear yma i ddangos i ni y ffordd y dylem ni fyw. A hynny drwy gymorth yr hyn ddaru adael ar ôl, sef yr ysbryd glân. Cyn i ni mynd ymlaen i'r addoliad, dewch i ni gael weddi gyda'n gilydd. Ein tad, diolch am y cyfle hwn i myfyrio a gwrando ar dair di. Gwnaen ni agor ein clistiau bore yma i dy neges, a mwy na hynny, gwnaen ni agor ein calonnau. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw a gynheiddiant, yn ceidwad a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Dwi lwcus iawn bod fi'n byw yn Nyffryn Clwyd, ac chydig o wythnosau nôl, ar ben wythnos, aethon ni fyny un o fryniau Dyffryn Clwyd ac edrych ar ysblander Dyffryn Clwyd. Ond mae'r emyn gyntaf gyda ni heddiw yn sôn am ysblander dipyn gwell a hynny. Ysblander breni nef, mawredd sy'n ei wedd, gadewch chi'n lawenhau, gadewch chi'n lawenhau. Mor fawr yw ein Duw, canwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Ysblander brenin mawredd sy'n ei wedd, gadewch i lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau pur, mae'n treiddio'r tywyll dir, sy'n crynu sŵn ei lais, yn crynu sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, canwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fe sai foes i oes, mewn grym teyrnas yn ddoeth, o'r dechrau a hyd byth, yn drynd o gefiwr tad, y mab ar ysbryd glân, y llew ar oen yn un, y llew ar oen yn un. Mor fawr
Gadewch yn ei weddio. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, diolch am gael troi ata ti heddiw. Da ni'n diolch dy fod ti drwy dy ras yn barod i ymwneud ar ein mor faledig â ni. Diolch dy fod drwy dy fab Iesu Grist yn cynnig ffordd ata ti, drwy'r hyn y bydd y gyflawni ar y groes. Da ni'n diolch heddiw am bawb sydd yn gwrando ar dy neges. I'r rhai sydd mor barod i bwyso arna ti, boed yn law neu hinda. Da ni'n diolch dros y rhai sydd mor barod i rannu'r efengyl, i rannu y newyddion da am dy fab Iesu Grist. Ein bod yn rai mor bechadurus, yn symthio yn brin o'r nod mor aml, ti yn barod i fadde ein beiau am dwyn ni nôl i dy gol. Da ni'n gweddio bore yma dros y rhai sydd yn dioddau gwyledd, yn gwynebu neu yn derbyn triniaethau. Da ni'n gofyn i ti am wellhad a bod y dyner fraich yn ei cofleidio. Ni'n gweddio dros y genhedlaeth ifanc yn Nghymru ac ar draws y byd. Iddyn nhw glywed o air mewn byd sydd mor seciwlar a materol. Ti ydy'r unig un, drwy dy lan ysbryd, sydd yn gallu torri drwy'r ffiniau a'r waliau bydol yma sydd yn rwystyr i oleuni dy neges anfeidrol di. Da ni'n cymryd y cyfle yma i weddio dros dy waith. Da ni'n cymryd y cyfle i weddio dros rhai fel Gwilym ac Alex yn Aberystwyth. Diolch dy fod yn dal i godi rhai mor ifanc a brwdfrydig i waith dy dirnas. Boed ei gweinidogaeth i ti yn oleuni llachar yn yr ardal yno. Bydd yn darian i ni yma yn Fro Aled, a boed i ni bwyso arna ti fwy mewn mawl a gweddi. Gwarchod y bobl, a boed i denw di gael ei lewyrchu drwy y byd i gyd, yn enw a gynheiddiant sy'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, fel da chi'n gwybod, mae yn fis Awst a da ni'n cael cyfle i wrando ar bregethwyr o ben Barelder Cymru, ddeu gwir. Ac da ni'n mynd i wrando ar heddiw. Da ni'n gyfarwydd iawn efo am Ro Aled yma, i fod yn wreiddiol o Gaerdydd. Yn gefnder cyntaf, i'n gwneithog ni, Rhodri Glyn, dwi'n sôn wrth gwrs am Gwilym Tudur. Wel, yn hyfarfeddiad cyntaf fi efo Gwilym, oedd pan ddoth ar brofiad gwaith yma i Fro Aled. A ddoth ata fi am ddiwrnod, oedd yn bach o flas ar fyd amaeth, ac i fel sut oedd y trigolion yr ardal yn mynd o gwmpas i gwaith. Dwi'n siŵr bod y ddau ni wedi cael bendith y diwrnod nhw, ond o'n i wedi ymhyfrydu yn y ffaith bod yr hogyn ifanc yma mor frwd dros yr efengyl ac ar dan i rannu'r neges honno. Ar ôl yn fyfyriwr yn Aberystwyth ar y pryd, a wedyn fi gael ddod o gyfnod fel myfyriwr yn Rhydychen, ac y llynedd gath ei benodi yn Weinidog. Ond ar wahân i hynny, fi oedd hefyd yn mi briododd a gwraig llynedd, a felly oedd hi'n flwyddyn go arbennig iddo. A mae'r ddau di ymgartrefu bellach yn ei gwaith yn Aberystwyth. Felly dwi'n siŵr bod ni gyd yn edrych ymlaen am yr hyn fi gyn y Gwilym i rannu efo ni bore yma. Wel, helo eglwysi Bro Aled, cyfarchion i chi o Aberystwyth yma yng Ngheredigion, a gobeithio'ch bod chi'n cadw'n o lew gweitha'r amgylchiadau anodd gyda'r pandemig yma. Dwi'n gweddio byddwch chi gyd yn profi cynhaliaeth a bendith Duw yng nghanol yr amgylchiadau heriol yma. Wel, mi oedd o'n fraint cael gwahoddiad i arwain un o'r oedfaon mis Awst eleni, a dwi'n clywed eich bod chi wedi bod yn edrych ar y Salmau yn ddiweddar. Felly o'n i'n meddwl edrych ar y Salm gyda chi y bore yma. Felly mae'r darlleniad ni heddiw yn dod o Salm 72. Salm rhif 72. O Dduw, rod y farnedigaeth i'r brenin, ath gyfiawnder i fab y brenin. Bydded iddo farnu dy bobl yn gyfiawn, a thrai anghennus yn gywir. Doed y mynyddoedd a heddwch i'r bobl, a'r bryniau a chyfiawnder. Bydded iddo amddiffyn achos tlodion y bobl, a gwaredu rai anghennus a dryllio'r gorthrymwr. Bydded iddo fyw tra bo hael, a chyhyd ar lleiad o genhedlaeth i genhedlaeth. Bydded fel glaw yn disgyn ar gnwd,
ac fel cawodydd yn dyfrhau'r ddaear. Bydded cyfiawnder yn llwyddo yn ei ddyddiau, a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Bydded iddo lywodraethu o fôr i fôr, ac o'r Ewphrates hyd derfynau'r ddaear. Bydded i'w wrthwynebwyr blygu o'i flaen, ac i'w elynion lyfu'r llwch. Bydded i frenhinoedd Tarsus a'r ynysoedd ddod ag anregion iddo, ac i frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno eu teyrnged. Bydded i'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd ei wasanaethu. Oherwydd y mae'n gwaredu'r anghennus pan lefa, a'r tlawd pan yw heb gynorthwyr. Y mae'n tosturio wrth y gwan a'r anghennus ac yn gwaredu bywyd y tlodion. Y mae'n achub i bywyd rhag trais a gorthrwm ac y mae ei gwaed yn werthfawr yn ei olwg. Hir oes fo iddo, a rodder iddo air o Sheba, a'i gweddi fyny ar ei ran yn wastad a chaffed i fendithio bob amser. Bydde digonedd o yd yn y wlad yn tyfu hyd at benne'r mynyddoedd, a bydded ei gnwd yn cynyddu fel Lebanon, a'i rawn fel gwellt y maes. Bydded ei enw'n aros hyd byth ac yn para hyd ar hael, a'r holl genhedloedd yn cael bendith ynddo ac yn ei alw'n fendigedig. Bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw Israel, ef yn unig sy'n gwneud rhyfeddodau. Bendigedig fyddoi enw, gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Amen ac amen. Diwedd gweddiau Dafydd, fab Jesse. Sgwn i beth yw ein gobeithio ni ar gyfer y byd. Hynny yw, beth yn ni'n obeithio fydd yn digwydd i'r byd ac yn y byd yn y dyfodol? Wel, ar hyn o bryd, dwi'n siŵr bod llawer ohono ni'n gobeithio bydd y pandemig a Covid-19 yn dod i ben yn fuan iawn. Ond os gyda ni obeithio na dyheadau mwy hir dymor ar gyfer y byd? Wel, yr ateb wrth gwrs yw oes. Mae gan bawb ohonom ni'n gobeithio'n a'n dymuniadau ar gyfer y byd. Dyn ni gyd yn dyheu am gael gweld byd heb angyfiawnder, heb gamdriniaeth, heb glodi, heb drais, heb ryfel. Dyn ni gyd yn hiraethu am gael gweld byd lle mae pawb ym mhobman yn mwynhau sefydlogrwydd, heddwch a dedwyddwch. Mae rhain yn ddyheuadau mawr yn dydyn nhw. Ac os da ni'n realistig ynglyn â'r peth, da ni hefyd yn gwybod na fydd pobl ddynol ohonyn nhw'u hunan byth yn gallu gwireddu y fath o beithion. Dechrau'r 18fed ganrif, ond na griw o bobl yn dweud, os bysach chi jyst yn rhoi digon o fwyd ag addysg i bobl, yna bysach chi ryw ddydd yn gallu cael gwared ar drosedd a thrais am byth. Wel, does dim ond y rhaid i chi edrych ar y ganrif weidlyd diwetha, a'r ganrif ddigon cythryblus hon i wybod nad oedd hynny'n wir. Wel, yn ei salm ni heddiw, y Salm 72, mae Dafydd yn mynegu llawer o'r un gobeithion ar gyfer y byd. Ac mae e'n gwybod na fydd ei obeithion yn cael eu cyflawni gan ymdrechion dynoliaeth, ond gan frenin perffaith y bydd Duw ryw ddydd yn ei roi i'w bobl. Chi'n gweld flynyddoedd cyn i Dafydd gyfansoddi geiriau y Salm 72. Roedd Duw wedi gwneud addewid rhyfeddol gydag e. Addewid y bydde brenin o'i linach e ryw ddydd yn sefydlu teyrnas Dduw. A phan ddaw y brenin hwn i'r byd, bydd ei deyrnas e'n para am byth gan effeithio ar y byd i gyd. A be mae Dafydd yn ei wneud yn Salm 72 ydy myfyrio ar yr addewid hwn wrth iddo fe weddio dros ei fab Solomon. Edrychwch ar sut mae'r geiriau i Solomon yn ymddangos cyn adnod cyntaf y Salm. Yn y Hebraeg gall y geiriau hyn olygu gan Solomon neu i Solomon.
Wel, mae'n debyg mai Solomon yw'r cyfieithiad gorau yn yr achos yma. Pam? Wel, edrychwch ar adnod 20 ar ddiwedd y Salm lle mae'n dweud hyn. Diwedd gweddiau Dafydd, fab Jesse. Mae'n bosib mai dyma oedd un o'r salmau ola i Dafydd ei hysgrifennu cyn iddo fe farw. Yn ei henaint, oedd e'n gwybod nad oedd ganddo fe lawer o flynyddoedd ar ôl, tan y byddai'n rhaid iddo fe drosglwyddo'r goron i'w fab Solomon. Ac wrth iddo fe edrych ar Solomon ei fab, mae'n cael ei atgoffa o addewid Duw. Addewid y bydde Duw rhyw ddydd yn anfon brenin perffaith i sefydlu ei deyrnas berffaith. Ac yn Salm 72, mae Dafydd yn mynd ati i ddisgrifio sut un yw'r brenin hwn mewn tair ffordd arbennig. Ac wrth ddisgrifio'r brenin hwn, mae Dafydd yn ein gwahodd ni i ymuno gyda fe yn ei gan, gan roi'n clod a'n mawl i'r brenin ryfeddol hwn, sef wrth gwrs yr arglwydd Iesu Grist. Y peth cyntaf mae Dafydd yn ei ddweud am y brenin hwn ydy fod yn frenin perffaith sy'n reoli'n berffaith. A dyma yw pwynt cyntaf y bregaeth heddiw, y brenin perffaith sy'n reoli yn berffaith. Edrychwch gyda fi yn eich Beiblau ar adnodau 1 a 2 o Salm 72. O Dduw, rod y farnedigaeth i'r brenin, ath gyfiawnder i fab y brenin. Bydded iddo farnu dy bobl yn gyfiawn a thrai anghennus yn gywir. Be mae'r salmydd yn ei wneud yn fan hyn ydy gweddio bydd Duw yn helpu'r brenin hwn i reoli mewn ffordd gyfiawn a da. Mae Beibl.net yn cyfieithu adnodau 1 a 2 trwy ddweud hyn. O Dduw, ro'r gallu'r brenin i farnu'n deg, ac hwnna i fab y brenin wneud beth sy'n iawn. Helpa fe i farnu'r bobl yn ddiduedd a thrin dy bobl anghennus yn iawn. Gweith ar modd yn ein canrif ni, dyn ni wedi clywed am lot o arweinwyr blaenllaw sydd wedi cymryd mantais o'i awdurdod. Pobl bwerus sydd heb fod yn gyfiawn, nac yn deg, nac yn ddiduedd wrth arwain pobl. Wel, nid arweinydd fel hynny fydd y brenin hwn. Dyma frenin sy'n reoli'n berffaith. Bydd neb yn cael ei camdrin, neb yn cael ei trin yn anheg, neb yn cael ei hesgyluso yn ei deyrnas e. Bydd yn reoli mewn ffordd gwbl gyfiawn a deg a theg. Mae adnod 4 yn ychwanegu rhywbeth arall at ein disgrifiad o'r brenin hwn. Edrychwch ar adnod 4 gyda fi. Bydded iddo am ddiffyn achos y bobl, a gwaredu rai anghennus, a dryllio'r gorthrymwr. Fel yn ein hoes ni heddiw oedd yn hawdd iawn i bobl bwerus gymryd mantais ar bobl dlawd yn oes Dafydd. Oedden nhw'n gallu gwthio nhw o gwmpas gan gau eu cegen nhw pan oedd angen. Wel, mae'r brenin da ni'n clywed amdano fe yn Salm 72 yn gwbl wahanol i hyn. Yn lle anwybyddu'r tlawd, bydd y brenin hwn yn amddiffyn yr anghennus gan wrando arnyn nhw. Ger llaw os da chi yn mynd i Lundain ar eich gwyliau haf eleni ac yn digwydd pasio llys yr Old Bailey, wel, fe welwch chi eiriau adnod 4 wedi cefrio i'r garreg uwch ben ddrws yr adeilad. A does o ddim syndod nag oes bod geiriau Salm 72 a disgrifiad o frenin perffaith Duw wedi bod yn ysbrydoliaeth un o lysoedd yn woca y Prydain. Mae Dafydd yn mynd yn un flaen gyda'i ddisgrifiad yn adnod 5. Bydded iddo fyw tra bo hael a chyhyd ar lleiad o genhedlaeth i genhedlaeth. Mewn geiriau eraill, mae'n gweddio bydd y brenin cyfiawn hwn yn teyrnasu am byth, ddim jyst am fus, am flwyddyn, am ddegawd, ond am byth. Mae'n gweddio y bydd ei deyrnasau mor hir a'r hael a'r lleiad. Ac yna lan o 6, mae'n dweud,
Bydded fel glaw yn disgyn ar gnwd ac fel cawodydd yn dyfrhau'r ddeiar. Am drosiad hyfryd, ynddo fe. Yn Israel oedd hi'n gallu bod yn sych iawn, iawn. Ac yn ystod yr haf oedd cawodydd o law yn gallu bod yn bethau eithriadol o bryn, ond eto oedd y cnydau angen dŵr i fyw. Wel, be mae Dafydd yn ei ddweud yn adnod y 6 y fan hyn, ydy fod teyrnasiad y brenin hwn yn mynd i fod fel cawod o law yn dyfrio'r tir sych ar ddiwrnod chwilboeth o haf. Mewn gwirionedd, mae'r salmydd yn crynhoi'r cyfan mae wedi ddweud hyd yn hyn, gydag un gair pwysig sy'n ymddangos yn adnod 3 ac adnod 7. Edrychwch ar adnod 3 yn gyntaf gyda fi. Dwyd y mynyddoedd a heddwch i'r bobl a'r bryniau a chyfiawnder. Ac adnod 7. Bydded cyfiawnder yn llwyddo yn ei ddyddiau a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Darech chi sylwi ar ba air sy'n cael ei ailadrodd yn yr adnodau hynny? Wel, y gair heddwch yn dyfe. Y gair Hebraeg y fan hyn, wrth gwrs, yw shalom. A mae'n golygu mwy na jyst heddwch. Mae'n golygu dedwyddwch, ffyniant, heddwch, y llwyr. Wel, dyma be fydd yn nodweddu y teyrnasiad y brenin hwn, shalom. Os sylwch chi, hyd yn hyn, mae Dafydd jyst wedi sôn am y bobl. Hynny yw pobl Dduw yn yr Hen Testament, yr Israeliaid, yr Iddewon. Ond yn adnod 8, mae'r pwyslais yn newid. Mae Dafydd yn symud o sôn jyst am bobl Israel i sôn am y byd i gyd. Oherwydd fydd y brenin hwn ddim jyst yn teyrnasu dros Israel a phobl Israel, ond bydd e'n teyrnasu dros y byd i gyd. A bydd 'na wahoddiad i bwy bynnag i ddod at y brenin hwn i brofi'r cyfiawnder a'r heddwch mae e'n ei gynnig. Jyst edrychwch ar adnodau 8 i 11 gyda fi. Bydded iddo lywodraethu o fôr i fôr, ac o'r Eufrates hyd derfynau'r ddeiar. Bydded i'w wrthwynebwyr blygu o'i flaen, ac i'w elynion lyfu'r llwch. Bydded i frenhinoedd Tarsus a'r ynysoedd ddod ag anregion iddo, ac i frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno'i teyrnged. Bydded i'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd i wasanaethu. Sylwch ar sut mae Dafydd yn enwi lot o lefydd pwysig ar draws y byd yma. Afon yr Eufrates ym Mesopotamia. Tarsus, sy'n mwy na thebyg yn gyfeiriad at y dde Sbaen. A Sheba a Seba, sydd yn lefydd yn Arabia. A be mae'r salmydd yn ei ddweud yn yr adnodau hyn, ydy y bydd brenhinoedd a phobloedd o'r holl wledydd hyn yn dod ac yn plygu ei glin i'r brenin hwn. Os bysa'r salmydd yn ysgrifennu heddiw, bysa fe'n dweud bod pobl o Sela Newydd i Alaska, o Buenos Aires i Shanghai, o Rwsia i Chile, yn ymostwng i'r brenin ryfeddol hwn sydd yn mynd i ddod. Wel, dyma ni frenin sydd yn mynd i wneud rhywbeth nad yw UN a UNICEF na hyd yn oed y WHO wedi gallu wneud. Mae'n mynd i sefydlu teyrnas fyd-eang fydd yn dod â heddwch a chyfiawnder i bawb o'i bobl e. Wel, ar ôl disgrifio'r brenin hwn fel y brenin perffaith sy'n reoli'n berffaith, yn ail, mae Dafydd yn ei ddisgrifio fel y brenin perffaith sy'n berffaith drygarog. A dyma ail bwynt y pregaeth heddiw, y brenin perffaith sy'n berffaith drygarog. Edrychwch gyda fi ar adnodau 12 i 14. Mae'n dweud hyn, oherwydd y mae'n gwaredu'r anghennus pan lefa, a'r tlawd pan yw heb gynorthwywyr, a mae'n tosturio wrth y gwan ar anghennus ac yn gwaredu bywyd y tlodion, a mae'n achub i bywyd rhag trais a gorthrwm,
ac y mae gwaed yn werthfawr yn ei olwg. Wel, wrth i Dafydd sôn am y tlawd, y gwan a'r anghennus yn yr adnodau hyn, dwi'n siŵr i fod e'n cynnwys fe ei hunan yn y disgrifiad. Ar oedd fod Dafydd yn frenin, pwerus a phwysig, oedd e'n aml yn gallu teimlo'n dlawd ac yn wan ac yn anghennus. Wedi'r cyfan, mae yna gymaint o salmau. Dwi'n siŵr bod chi wedi edrych arnyn nhw yn ystod y misoedd diwetha, lle mae Dafydd yn disgrifio ei hun fel hyn, fel rhywun tlawd a gwan ac anghennus. Wrth iddo fe wynebu ei elynion, wrth iddo fe stryglo gyda'i bechod ei hunan, wrth iddo fe brofi dioddefaint a salwch, o Dafydd yn teimlo'n wan, yn unig, yn ddiymadferth ac yn dlawd. Ond yn y salm yma, Salm 72, mae Dafydd yn llawenhau gan fod y brenin hwn sydd yn mynd i ddod yn frenin trigarog. Dyw e ddim yn trin y rai sy'n wan, yn unig ac yn dlawd mewn ffordd greulon, ond mae'n ei trin nhw yn ôl ei drigaredd. Ond ni'n gweld yn adnodau 12 ac 14, mae'r brenin hwn yn frenin sy'n cynnig gwaredu ac achub y rai gwan a diymadferth. Wel, am newyddion da i ni hefyd. Yn ein pechod a'n dioddefaint ni, gallwn ni deimlo mor dlawd ac anghennus heddiw. Wel, am newyddion gwych ydy'r ffaith fod y brenin hwn yn un sydd yn dod i wahodd pobl bechadurus a gwan i ddod ato fe i gael ein hachub drwy drigaredd. Dyma'r union frenin, dyn ni ei angen. Wel, ar ôl disgrifio'r brenin hwn fel y brenin perffaith sy'n reoli'n berffaith, a'r brenin perffaith sy'n berffaith drigarog, yn drydydd mae Dafydd yn ei ddisgrifio fel y brenin perffaith sy'n bendithio'n berffaith. A dyma ydy pwynt ola y bregaeth heddiw, y brenin perffaith sy'n bendithio'n berffaith. Yn eich Beibl, edrychwch gyda fi ar adnodau 15 ac 16 o Salm 72. Hir oes fwyddo, a rodder iddo air o Sheba, a'i gweddi fyny ar ei ran yn wastad, a chaffed i fendithio bob amser. Bydde digonedd o yd yn y wlad yn tyfu hyd at benne'r mynyddoedd, a bydde di gnwd yn cynyddu fel Lebanon, a'i rawn fel gwellt y maes. O be mae Dafydd yn ei ddweud yn yr adnodau hyn, ydy y bydd y brenin perffaith hwn hefyd yn bendithio'r byd. Ac un arwydd o'i fendith ydy y bydd y tir yn ffrwythlon pan fydd yn teyrnasu. Edrychwch ar sut mae'n dweud hyn yn adnod 16. Bydde digonedd o yd yn y wlad yn tyfu hyd at bennau'r mynyddoedd. Wel, dydw i ddim yn ffarmwr nac yn amaethwr. Bod fi wedi dysgu chydig pan ddes i ar brofiad gwaith i Fro Aled a is i o gwmpas gyda Eryl Cefn Meiriadog a cael ychydig o brofiad. Ond dwi yn gwybod ei bod hi'n anodd iawn tyfu cnydau reit ar ben mynydd. Oherwydd ar gopa'r mynydd, wrth gwrs, mae'r tywydd yn arw a dydy'r tir ddim yn arbennig o ffrwythlon. Os ewch chi ar gopa y Wyddfa heddiw, reit ar y top, does am lot yn tyfu yna, nag oes, oherwydd mae'n rhy oer, yn rhy wyntog. Dydy'r amodau ddim yn wych i dyfu y planhigion. Wel, be mae Dafydd yn ei ddweud yn yr adnodau hyn, ydy y bydd y brenin hwn yn dod â gymaint o fendith i'r byd, nes y bydd y cnydau yn tyfu hyd yn oed ar gopa y mynyddoedd. Ond ddim jyst bendith i'r tir sy'n dod gyda teyrnasiad y brenin hwn, ond bendith i bobl. Edrychwch ar adnod 17 gyda fi. Bydde di enw'n aros hyd byth, ac yn para cyhyd ar hael, a'r holl genhedloedd yn cael bendith
ynddo ac yn ei alw'n bendigedig. Chi'n sylwi ar be mae'n dweud yn yr adnod yna? Mae Dafydd yn dweud bod yr holl genhedloedd yn mynd i gael ei bendithio trwy'r brenin hwn. Ac wrth gwrs, nid syniad newydd o Dafydd wedi ei gael oedd hwn, ond oedd Duw wedi addo wrth y fe y bydd brenin yn dod. A trwyddo fe, y bydd yr holl fyd yn cael ei bendithio. Wel, mewn ymateb i hyn i gyd, y cyfan mae'r salmydd yn gallu gwneud ydy addoli Duw ei fod e'n mynd i anfon y brenin hwn. Dyma be mae'n ei wneud wrth gloi y salm yn adnodau 18 ac 19. Bendigedig fyddai enw gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Amen ac amen. Wel, dyma yw gobeth Dafydd yn Salm 72. Gobeth am frenin perffaith fydd yn dod gan sefydlu teyrnas berffaith Duw. Wel, da ni heddiw yn gwybod yn iawn pwy yw'r brenin hwn yr oedd Dafydd yn ei ragweld. Na, nid Solomon oedd y brenin hwn, ei ogoniant roedd e'n bechadur anffyddlon. Y brenin hwn, wrth gwrs, yw'r arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r brenin perffaith sy'n reoli'n berffaith. Meddyliwch am sut darin ni weld hyn yn ystod ei wynedogaeth e. Oedd e mor gyfiawn ym mhob peth oedd e'n wneud, ac oedd e'n treulio amser nid gyda'r hunan gyfiawn, ond gyda rai oedd yn fodlon cydnabod i bod nhw yn bechaduried. A trwy gredu ynddo fe heddiw, gallwn ni hefyd fwynhau heddwch gyda Duw, y shalom, y go iawn. Fe yw'r brenin perffaith sy'n berffaith y drigarog. Nid pobl falch mae e'n ei wahodd i ddod ato fe, ond pechaduried, gwan a thlawd ac anghennus, pobl fel ni. Ac mae e'n ein trin ni, nid fel da ni'n heiddi cael ein trin yn ein pechod, ond yn ôl ein drigaredd. Oherwydd yn ei gariad rhyfeddol, dyma Duw y Tad yn rhoi Iesu i fab i farw ar y groes. Ac ar y groes dyma Iesu yn wynebu'r gosb da ni'n heiddi, fel ein bod ni yn gallu cael ein trin fel plant Duw a cael ein maddau ganddo fe. Trwy Iesu Grist gallwn ni fwynhau maddeuant a chyfeillgarwch gyda'r Duw sydd wedi'n creu ni. A fe yw'r brenin perffaith sy'n bendithio'n berffaith oherwydd mae yna wahoddiad i unrhyw un, pa bynnag wlad maen nhw'n y byd, i ddod at Iesu Grist heddiw, i roi ffydd ynddo fe, i trystio fe, mwyn derbyn bendith Duw a dod yn blant iddo fe. Ydyn ni wedi derbyn Iesu yn frenin heddiw? Ydyn ni wedi ymuno gyda chan Dafydd fel petai a rhoi clod i'r brenin hwn sydd wedi dod yn yr arglwydd Iesu. Ond ein bod ni heddiw yn byw mewn oes wahanol i Dafydd, oes lle mae'r brenin wedi dod, yn debyg i Dafydd, da ni gyd fel Cristnogion mewn sefyllfa debyg iddo fe, gan ein bod ni hefyd yn disgwyl iddo fe ddod. Da ni'n disgwyl, ydyn ni, Iesu Grist dod yn ôl fel brenin. Fydd e'n dod, fydd na ddydd yn dod pan bydd Iesu yn dychwelyd a bydd e'n sefydlu'r nefoedd newydd a'r ddeiar newydd. Ac ar y diwrnod rhyfeddol hwn, bydd bob un o'r addewidion yma, da ni wedi clywed amdanyn nhw'n Salm 72 yn cael ei gwireddu yn llwyr. Pan bydd Iesu Grist yn cael gwared ar bechod, ar ddioddefaint, ar ryfel, ar anghyfiawnder, am byth o'i deyrnas. The Return of the King yw teitl llyfr ola, The Lord of the Rings, ac The Return of the King, wrth gwrs, yw diwedd hanes pan bydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond cyn i ni orffen, mae gennym ni un cwestiwn pwysig i'w ystyried yn does. Sut mae cymhwyso'r salm hon
i'n bywydau ni heddiw. Wel, be am ni ddychwelyd at y cwestiwn hwnnw ddaru ni ofyn reit ar gychwyn y bregeth? Beth yw ein gobeithio ni ar gyfer y dyfodol? Dyn ni'n aml yn dydyn ni heddiw yn gallu meddwl am y dyfodol a beth sy'n mynd i ddigwydd wythnos nesa, mis nesa, yn y blynyddoedd nesa. A dyn ni'n deheu yn dydyn ni am amrywiol bethau. Dyn ni'n deheu a gobeithio y byddwn ni'n gwella o'n salwch, y byddwn ni'n sefydlog yn ariannol, y bydd ein plant a'n wirion yn llwyddo mewn bywyd. Ac wrth gwrs mae'r gobeithion yma yn rhaid da. Ond weithiau, gallwn ni ystyried y dyfodol yn gallwn ni, heb feddwl rhyw lawer am Iesu. Ond fedrwn ni ddim gwneud hynny mwyach. Oherwydd fel Dafydd ein hiraeth mwyaf ni ydy bod Iesu, ein brenin perffaith ni, rhyw ddydd yn mynd i ddychwelyd i'w deyrnas. Dewch i ni weddio wrth i ni gloi. Dad Sanctaidd, diolch o galon i ti am y geiriau yma yn Salm 72. Diolch am y ffordd mae Dafydd flynyddoedd cyn Iesu yn darlunio fe mor berffaith. Diolch i ti o Dad na Iesu yw'r brenin perffaith sy'n reoli'n berffaith. Diolch i ti na Iesu yw'r brenin perffaith sy'n berffaith trigarog, a diolch i ti na Iesu yw'r brenin perffaith sy'n bendithio'n berffaith. Dad Sanctaidd, ni di helpu ni heddiw i sylwi ar bwy yw Iesu Grist, i drystio ynddo fe fel y brenin. A Dad Sanctaidd, dyn ni yn gweddio wrth i ni edrych i'r dyfodol, na Iesu fydd reit yng nghanol i meddyliau ni. A byddwn ni'n meddwl am y dyfodol ac yn cofio na'r peth pwysica am y dyfodol ydy bod Iesu y brenin yn dod yn ôl i deyrnasu. A dyn ni'n gofyn hyn i gyd i ti yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i Gwilym am y bregeth yna. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael bydd a wedi cael yn cyfoethogi o wrando ar ei air o. Da ni'n mynd i orffen y gwasanaeth heddiw gyda un emynau enwog Isaac Watts, 245 yn Caneuon Ffydd. Yr Iesu a deyrnasa'n grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn, i deyrnas a o fôr i fôr, sad peri, sefyll, hael a sôn.